Haino hai partial di burjora bel fangna ka poeno checking khlai to mani sorawati TR04A-0342marini Khungsa maruti Malkungo Naitogwi Mnajkha 70 packet Bisingo 37 kg Siddi Kwran waita upati mungo Khorang Khoroksa borokna arrest khlai ka Bajalbari thanani police Party Munoti Bajalbari thanani usi jugol Tripura sabikhana roka salbrone hakinu partial di borabo bel fangna ka poeno checking khlainani bagai ongkhormani hanai Abai Zerano TR04A-0342marini Khungsa maruti Malkungo nugui signal to mani kok toma abai Zerano Malkungo tongnai rok police nugui Malkungo kari khare thanga hanai fiaba party mungo Khoroksa no romina rokha police abani aglono khwaini SDM de SDPO no roharsaka kok toma abai kok toma man khan kino party mu thaya thangu shoka SDM de SDPO abani aglono Malkungo Naitogwi Mnajkha kaisin packets Bisingo 37 kg Siddi Kwran Abni logano Malkungo te kaisha asam hasri number plate bu Mnajkha hanai Dini nakawo normal nakasikingo ang tongmani nakawo hotat ke gari kaisha belfang nakawo ang tongmani ang baita yani staff tai oino officer botongo afro hotat ke signal rifuro gari kaisha alto gari bini number ingkanga TR04A-0342 gari paitung nakagana sopai puro bono signal limani fatchake bo gari gurogoi arone gari nokhare bor koroni tongmani bor kharka ke chung masana rominyarka kai rominyar mo pore chung sondeo khaikao gari bisingo kuno mani hamya mani tongnabon bagin bor khar hunai ngai chung gari bathak rima pore chung kichar dogar ngai nemani dogar belai hiligo ngai chung sondeo khaika dogar bisingo no chung jak tongna khuijak mani tongna ni chung kichar siri nemani aro packet kubangma packet aro nukjak tongo brown color ni packet nukjak tongo ngai chung ang ani senior authority na janokha janongma pore ani authority janokha tai ingono rika SDM no kaisa magistrate deputy khaina bagai yang chithi rika bini pore magistrate phaika executive magistrate phaika ani SDP phaika phaima pore chung boroni presence o ngo khai manui rok check khaika check khaiman bisingo aro gari bisingo total 70 packets of different size manui sing recovery khaika surma pore abo nukjakha 37 kg mu total a gari bisingo number plate bu duita mangkha kaisa asamni number plate tongo kaisa to Tripura number plate thapajak asam dam to busukunai abo to dam to ngono mumle rohe ko 9 lakh 10 lakh ngono borok Khoroksa mani subroto ni taksib jora Abadi mo Khorang tongai Khorang mo Bisingo Khoroksa na arrest khamani yagla kokshong pleki tong police abai kinu party mo Khorang tongai te kubun borok no borom ni baga chaito ni to mo Khorang tabok police Painishim biplom ni koktum Chini Khorang